Hi po sa lahat ng OFW. I am Maria Ronaldin Estrellas, your love ambassador of Gift for Everyone. Andito po kami ngayon. On the way po kami. Bumabiyahe po kami ngayon papuntang MacArthur, Leyte para i-surprise ang ating lucky receiver na si Nanay Erlinda Moldes at saka si Sir Bobot Cain. Ito po ay nanay at tiyuhin ng ating sender na si Ma'am Leslie Loman na nandoon po sa Palestine, Indiana. So, ayan. We have lots of gift today. Ayan, oh, sobrang dami. Yung iba po, nandun po sa likod kasi puno na po yung sasakyan dito. So, marami po tayong dala ngayon. We have balloons, one dozen balloons on sticks, at saka meron po tayong arranged balloon. Ayan, oh. Ang dami, ang ganda, oh. Ganyan yung kulay kasi advance Merry Christmas yung ano natin. Hindi, walang nagse-celebrate ng birthday today, ah, pero ang ating sender is gusto niyang magbigay ng advance gift para sa Christmas. I'm sure miss na miss na ni sender ang family niya dito sa Pilipinas kasi sa sobrang dami ng pinadala niyang gift at sa sobrang haba din ng message ni sender para sa ating receiver. Kaya alam ko, as in, miss na miss na nito yung mama at uncle niya. So, ayan po, oh. Yan po yung balloon on sticks. Yan po yung orange balloons. Yan po yung bouquet, oh. Tapos, meron po tayong special pansit nandoon po. Ayun, kung nakikita niyo po. Tapos po, meron po tayong four boxes of pizza doon po. Nasa baba naman, meron po tayong red ribbon cake, large red ribbon cake. Meron din tayong Levi's t-shirts, Outland na sandals. Meron po tayong assorted chocolates. So, ayan, ang dami po talaga. Kasi miss na miss na talaga ni Ma'am Leslie yung mother niya tsaka uncle niya. So, tara guys, samahan niyo po kami na i-surprise ang ating lucky receiver. Welcome to MacArthur, Leyte. Hello po, mga kabayan! Hello po sa lahat ng OFW. We are now here at MacArthur, Leyte para i-surprise ang ating lucky receiver. Ang ating lucky receiver ay sila Nanay Erlinda Moldes and Bubot Cain. Ito po ay mother and uncle ng ating sender. Gusto ni sender i-surprise advance Christmas gift niya po sa kanyang nanay at sa kanyang uncle. So, eto po yung napakaraming Christmas gift ni sender para sa ating lucky receiver. We have one dozen of balloon sticks. We have arranged balloons. We have Levi's t-shirt for Tito Bubot Cain, and we have Outland sandal. Para din po ito kay Tito Bubot. Meron po tayong four box na pizza, one large red ribbon cake, Jollibee Chicken Joy. We have one dozen of red roses bouquet. We have special bang-i pansit. We have assorted chocolates. And syempre, ang pinakamahalaga sa lahat ay yung letter or message ni sender para sa lucky receiver natin. So guys, tara guys, samahan niyo po kami na i-surprise ang ating lucky receiver. Maupay. Hi, Nanay Erlinda. Nanay Erlinda. Nanay Erlinda. Aw, maupay. Maupay nga udto. Nay, may-ada kamo suga? Pwede pa makuha hin suga? Nay, ako po hi Maria Ronald Victorias han Gift for Everyone. Aadi kami para ighatag an surprise gift para ha imo ngan kan Uncle Bogot. So, may idea ka, Nanay, tikang ini kanay nga advance Christmas gift? Diri ka maaram, so, okay. Waray ka gud idea. Pag-guess la kung tikang kanay. Okay, so ini nga gift, ini nga advance gift, tikang ini kan Ma'am Leslie. An advance Christmas gift niya para iyo. So, Nay, hain ini Uncle Bogot kay para imo iyo nga duha? Ah, gusto na mo lang. Ah, okay lang. Sige, sige, Nay. Nay, okay lang nga dili. Lingkod kita, Nay. So, Nay, uutrohon ko po, ha. Ako po hi Maria Ronaldine Estrellas, han Gift for Everyone. Aadi kami para maghatag han advance Christmas gift ni Ma'am Leslie para ha imo ngan hin kan iya Uncle Bobot. Kaso, waray po didi hi Uncle Bobot ni Ma'am Leslie, kay adto kuno nagbubulang. Nagtutok ni Nanay, waray pa. Nagbubulang hi Sir Bobot. So, okay. So, hi Nanay man la it adi. Nanay ko ba? So, Nanay, wait lang, ha. Adi an imo bouquet of one dozen red roses. Adi an imo one dozen balloon. Kakadi ko la, Nanay, ha, one dozen balloon sticks. And you also have, kada man ito. You also have arranged balloons. Kakadi ko la, Nanay, ha. Kadamo han gift ni Ma'am Leslie para ha iyo. As in. Maiha na hiya ngadto, Nay? 4 years. Gimingaw na gud adi iya iyo. Kadamo gift. So, aadi an assorted chocolates gihapon. Kadi ko la, ha. Assorted chocolates. Adi an, since waray ngadi hi iya Uncle Bobot, so, ikaw na la dinhi maghahatag ha iya. Adto bulangan. Oo, kasi diri pwede matawagan para magpakanhi diri, no? Okay, so, adi hin Levi's shirt para kan, oo, kan iya Uncle Bobot. Kaso waray ngadi, andun po sa bulangan. Ano ba't kuan hin bulangan? So, amo po ini. O, so, nandun po sa sabungan. Hindi siya pwedeng madisturbo. Diri pwede madisturbo, basta adto bulangan. So, adi po an Levi's shirt para kan iya Uncle Bobot. Kahuman. Okay, adi gihapon hin Outland sandal para kan Uncle Bobot niya. Bugto mo po hi Uncle Bobot. Katod, ano, siya nag-aasya daw. Okay. So, ayan, oh, kahusay, anit. Para kan iya Uncle Bobot. Size 7, color black, Outland sandal. So, hi Nanay Erlinda na la ini it maghahatag kan iya, kan Uncle Bobot. Oh, mauli man daw niyan nga kulop kay waray man hiya ngadi. Busy ngadto ha bulangan. So, adi gihapon hin four box nga pizza. Adi an imo special pansit. May-ada kamo Jollibee Chicken Joy, one bucket. And, syempre, adi an imo large red ribbon cake. Okay, so, okay. Ano ha? Dili ka ini. So, an aton ha ngatanan, syempre, an pinakaimportante gud ha ngatanan kay an letter or message ni Ma'am Leslie para. So, Nay, babasahon ko, ma'am. Basahon ko, Nanay, ha? Hi, Ma! Surprise! Una sa lahat, advance Merry Christmas! Medyo napaaga kasi alam ko hindi ka diyan magpapasko. Ma, maraming salamat sa lahat, sa sakripisyo mo, at salamat sa pagpapalaki mo kahit sobrang tigas ng ulo ko ng bonggang-bongga. Kahit aso't pusa tayo lagi, pero minsan nagkakasundo naman sa gala o shopping mall. Salamat, Ma, kasi dahil sa hinigpitan mo, eh, lumaki akong ganito. Nagpapasalamat ako na ikaw naging mama ko. Kasi kung hindi, eh, wala ako dito sa Amerika. Walang iyakan na, alam ko iiyak ka eh. Ma, ngayon ko na naintindihan lahat na second marriage ko, kada galaw ko sa pag-aasikaso ko sa asawa ko, eh, lagi ko bukang bibig sa kanya, "This is how my mom did teach me. The way I'm doing everything is the way my mom did teach me how to do it." Yan lagi sinasabi ko sa asawa ko, para tameme siya. Joke. Ma, wag mo isipin hindi kita mahal, ha? Kasi marami ako natutunan, lahat naalala ko. Kasi ngayon na bata asawa ko, lahat ng tinuro niyo ni Uncle Bubot sa akin, ginawa ko na ngayon lahat ng pag-aasikaso, which is proud ako kasi mama kita. The best na sa pag-aalaga, lalo na pag may nararamdaman kami sa katawan. Sobrang namimiss ko na hilot mo, Ma. Dahil din sa'yo, kaya nakalaya ako sa dilubyo ng buhay ko. Kausap kita nung gumagawa na ako ng hakbang. Hindi man tayo nag-uusap sa ngayon, kasi kakabangon ko lang sa unos. Mahal kita, Ma. Namiss ko yung halakhak mo. Hindi ko iniisip na nasa langit ako kasi Amerika lang ito. Pinalaki niyo ako ng maayos, kahit matigas ulo ko. Hindi ka nagkulang, Ma. Hindi lang tayo magkasundo. Huwag ka mag-alala, Ma. Masaya na ako ngayon at spoiled ako sa family ng asawa ko. Wala ako sakit sa ulo. Ma, hindi niyo ako pinalaking walang respeto. Sorry sa lahat ng pagkakamali na nagawa ko, Ma. Magpapasko na naman, 4 years na ako wala diyan. Namimiss ko na yung sayawan tuwing piyesta at tuba. Kun barato la pamasahe, malupad ak dayon. Joke. Ma, kung hindi man kami okay ng panganay mo, eh, wag mo na isipin yan. Time will come, in God's time, wala naman ako ginawang masama. At wala rin ako sinabing masama sa pamilya. At hindi niyo ako pinalaki ni Uncle Bubot na masama. Naging matured lang ako dahil na rin sa unos na pinagdaanan ko. Ma, salamat sa lahat sa pag-aalaga sa akin. Kung hindi rin dahil sa'yo, sa pagiging single mom mo, hindi kami makakapag-aral sa magandang school dahil kay Auntie Baby, kaya may mga tampuhan man, sama ng loob, huwag nating hayaan na manaig yan. Isa lang ang buhay. Lagi lang ako nandito, Ma, nakasuporta sa'yo. Kung ano man makakapagpasaya sa'yo, sarili mo naman intindihin mo. Ako nasa malayo, pero nandito ka lagi sa puso ko. Dahil mama kita at magiging nanay rin ako pag nakabuo soon. My words are not enough to say thank you, Ma, sa lahat-lahat. Alam ko puro sama ng loob at hinanakit lahat. Huwag nating pairali ng galit kasi tatanda tayo ng maaga. May puti pa naman akong buhok dahil sa mga pasaway sa trabaho. Ma, malayo man ako, lagi, lagi lang ako andito sa ngayon. Nag-a-adjust pa ako at busy rin sa weekend kasi may mga gathering sa simbahan, lalo na Christian family asawa ko. Sana matanggap mo siya. Sana mabigyan na rin kita ng apo soon. More package are coming soon, Ma. Kaya hindi na ako nag-order ng iba pa. Gusto lang kita mapasaya sana. Sana nagustuhan mo yung sorpresa ko. Nagustuhan mo, Nanay? Sobra daw, Ma'am Leslie, sobra. Sa dami ba naman nito, hindi niya ba ito magugustuhan? Na-surprise si Nanay. Okay, so sana nagustuhan mo yung sorpresa ko sa inyo at kay Uncle Bobot. Sayang nga lang, Ma'am Leslie, wala po dito si Uncle Bobot, no? Pero okay lang. Sigurado ako matutuwa yun sa regalo mo. Sa ganda ba naman ng mga regalo mo eh. Okay. Salamat sa pagmamahal na binigay mo sa amin lahat. Hindi ka na nakapag-asawa dahil sa pag-aalaga. Pero ayos lang yan. Dito naman kami ni Mama. Ingatan mo lagi sarili mo. Bawal na alak sa'yo, ha. Para ini kan Uncle Bobo. Kaso wala nga daw nga po dito si Uncle Bobo. Pero babasahon ko lagi ako. Sobrang busy lang ako araw-araw. Busy buhay abroad, kaya hindi makatawag at sa pinsan ko si Shannon Mariaca. Happy birthday, Shan! Pakabait ka na, alagaan mo sarili mo. Sana magustuhan niyo itong munting sorpresa ko. Sa mga pinsan ko, Maylin Pinapin, Zyron, Tekla, Ronaldin, Ronaldin gyapon ako, Noime, Dexon, Antinida, Uncle Tetet, Uncle Boy, Merry, Merry Christmas, and to my mom. Ingat ka, Ma. Huwag ka mag-alala, okay na ako. At sa kuya ko, sana magbago ka na maging responsible. Alam ko mabait kang kuya, impluwensya lang ng maling barkada. Matanda ka na, alam mo na tama at mali. Pakabait ka na. Love you, Ma and Uncle Bobot. Sana nagustuhan mo munting regalo ko na tsinelas at t-shirt. Ma, sobrang salamat sa lahat-lahat. Ito ang patunay na mahal kita. Bilang mama ko, nagpapasalamat ako sa kahigpitan mo kasi kung hindi mo ako hinigpitan, wala ako dito sa bansa na 'to. I'm so very, very blessed na ikaw mama ko kasi lumaki akong matapang gaya mo at iyakin. Namimiss ko na lahat-lahat, Ma. Yung lagi mo akong pinapagalitan, as in yung sermon mode. Hindi ko maintindihan dati, bwisit na bwisit ako, pero ngayon naintindihan ko na kasi pinalawak ko na isip ko. At lahat ng itinuro niyo sa akin ni Auntie Baby at Uncle Bobot, eh, yun ang ginagawa ko sa asawa ko ngayon. At proud ako kasi lahat natutunan ko sa'yo. Ngayon na malayo ako, ito ang naging way para maintindihan ko lahat ng sakripisyo mo sa amin ni Kuya. Hindi man ako paborito mong anak, ayos lang kasi marami akong natutunan. Hindi ko man agad-agad nakukuha lahat ng gusto ko, ginagawa mo naman best mo para maibigay sa amin ang magandang buhay. Dahil sa inyo nila Auntie, kaya ko narating ang Amerika. Maraming, maraming salamat, Mama. Ngayon, masaya na ako sa magandang buhay dito sa Amerika. Mahirap kasi malayo sa inyo. Mas masarap pa rin mabuhay diyan sa atin kasi simpleng buhay lang, basta sama-sama, masaya na tayo. Hindi uso yan dito eh. Pero marami akong natutunan, Ma. Advance Merry Christmas, advance Christmas gift ko sa inyo 'to. At sorry sa lahat ng pagkakamali ko. Hindi uso drama dito sa Amerika. Diyan lang sa Pinas uso yan. True. At wala dapat mainggit o sa akin kasi mas blessed kayo diyan na sama-sama, dito solo lang. Walang katulong, wala akong katulong. Lahat gumagawa, tumutulong asawa ko. Spoiled ako ngayon. Spoiled daw hiya didto, ma'am. Ngayon, priority ako sa lahat. Mas sana lagi ka lang malusog para makarating ka dito, kahit tourist lang. Mahal na mahal kita, Ma. Hindi ko man nasasabi yan sa personal kasi iyakin ka. Ginawa ko 'to para mapasaya kita. Sana nagustuhan mo, Ma, yung munting handog ko sa inyo ni Uncle Bobot. At kay Uncle Bobot, sobrang salamat sa lahat-lahat. Nandito lang ako. Salamat sa sobrang kabaitan at pagmamahal mo sa amin. Lahat surprise ko sa inyo ni Mama, ingatan mo lagi sarili mo. Sana magustuhan mo regalo ko. Mahal na mahal ko kayo. Makikita ko kayo sa video, kaya sana makita ko kayong lahat. Malapit na Pasko, sobrang miss ko na kayo lahat. Lahat, kaya lang wala pang budget. Alam niyo naman, dumaan ako sa dilubyong unos na divorce. Ma, Uncle Bobot, salamat sa lahat. Sana mag-enjoy kayo sa munting surprise ko sa inyo. I love you all and I miss you, Mama. Sa mga pinsan ko at pamangkin ko, miss ko na kayong lahat, sobra, pero matagal pa ako dito, mahal ang pamasahe. Gift and words of love from Palestine, Indiana to Pinas. Lovingly yours, Leslie. Ano po an imo na-feel han surprise ni Ma'am Leslie? Didi po, Nay. Didi po. Ano po imo na-feel, Nay? Sige po, pag waray na, okay lang. Kung hain ka comfortable. Ano po imo na-feel han surprise ni Ma'am Leslie? Kini nga iya effort, kadamo nga surprise. Nakalason ako, akala ko. Nakalason kuno ni Nanay, kala niya kung kankanay. Kay temprano pa, November pala. Pero, Miss, maaram ka, Nay, ini nga ginbuhat ni Ma'am Leslie ha iyo. It just shows nga ginmimingaw na hiya ha iyo. Kay kadamo niya ginhatag ha sugad man la ini nga pamaagi niya mapapa-express ha iyo an iya kamingaw kay tungod nga harayo hiya. Adto hiya Amerika. So, hini nga pamaagi, mai-express niya ha iyo an iya inaabat nga kamingaw. So, yana, kumita ngani niya nga video, malilipay iton hiya. So, Nay, ano po imo message kan imo anak? Salamat daw. Dako la po ni boses. Mag-iingat ka lagi dyan. Huwag mo kami alalahan. Okay lang. Okay lang, ah. Salamat, salamat, salamat. Okay la, Nay. Okay la. Ma'am Leslie, na ano, tears of joy, Nanay, kasi na-surprise siya. Kalasan talaga ako. Kalasan, nakalasan. So, okay lang, Nay, ah. Amo talaga ito, basta nalilipay. Salamat. So, salamat din kay iyo. Okay, so, Nay, abrihan ta an imo cake. Okay. Sayang, waray ang 5 years ito, July. Okay. Ginimingaw na gud hiya iyo. Kay bisan la ini nga letter, kahalaban iya message, napakita gud la nga kadamo it iya gusto igyakan ha iyo. Kadamo it iya gusto igyakan, igpaabat, kaso harayo na hiya. Gustong-gusto, nakikita na. Auntie, adto man ha kuan, balay. So, paano ni Ma'am Leslie nangadto ha States? Nag-vacation? Ah, okay. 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 Pero at least, importante, nalagpasan na ni Ma'am. Kay na-affect. So, sige. Ano tiyo? Catholic kamo? Oo, okay. So, amo gyud po, Catholic. So, amo ini message ni Ma'am. Advance Merry Christmas. Salamat, Ma and Uncle Bobo. Okay. So, Nay, since diri mo birthday, diri ako makanta hin happy birthday, syempre. Pero, ma-blow ka la gihapon hin candle kay magwi-wish ka. Wish for Christmas. Ano? So, okay, Nay, ha? Maligo. Okay na. So, Nanay, okay, before you blow the candle, pag-wish anay. Wish and then blow the candle. Okay. Okay. So, Nay, ano po nimo wish? Ano pa po? Po? Sige, okay lang. Ano, ano, ano? Ano, tagan la kami maupay nga lawas, magkita pa kami. Oh, magkita. Magkikita kamo, Nay. Magkikita nga, magkikita pa kamo. So, Ma'am Leslie, kuan, nalilipay hin duro hi Nanay. Sana kuno magkita pa kamo. Syempre, magkikita pa kamo, Nay. Magkikita pa kamo. So, Nanay, before kita matapos, ano an imo message kan Ma'am Leslie before kita mahuman? Salamat. Salamat din na surpresa ako, Diyos ko. Matay na sa pagkita. Expression na, mamatay na. Una ko nakalimtan na ni bako. Diri ito mananabunay. Na, tawo na, bibisi la da. Siyempre, nay para gihapon niya maka-earn ngadto. Kay, waray daw niya may kukuan didi kon diri hiya mabisi. Salamat nga. Ingat dida. Sana, ano ka na magkaanak. Pira na po ang edad ni Ma'am Leslie? 32. Halos mag-32. Ah, so 1987 niya. Oo. Okay. 87. Okay, 1987. Okay. Sige, ano pa po? Okay, so salamat na iyo gihapon nga nagdara. Okay. So, okay, thank you, Nanay. And thank you so much, Ma'am Leslie, for trusting Gift for Everyone. So, ingat ka po dida permi. You take care of yourself always, and God bless po. Ayan guys, nakita nyo kung gaano kasaya na naman yung receiver natin. Naiyak siya sa tuwa. Naiyak siya sa tuwa dahil sobrang dami ng Christmas gift ng ating sender. Para sa ibang OFW na gusto ding mapasaya, gusto ding bigyan ng gift, surprise gift para sa Christmas, birthday at kahit anong okasyon, mag-like at mag-message lang po kayo sa aming Facebook page at Gift for Everyone. Gift for Everyone, sending gift and words of love and bridging the distance to your loved ones in the Philippines. Again, I am Maria Ronaldin Estrellas, your love ambassador of Gift for Everyone.